Komið sæl og verið velkomin á meeting klagumáð TV. Við færum ykkur hina liðina hérna frá stúdíó Eyrarbakka. Bella Kovács óháður ungverskur ESB-þingmaður. Á fundi sem haldin var í háskólanum í Moskvu 2013 sagði hann að það bil 740 þingflokksmenn ESB, alls eru þeir 766, væri raun og verið ekkert annað en vélræna græjur eða tæki sem greiðas atkvæði nánast því sjálfvirt. Hann segir Ég verð að segja ykkur alveg svo Það þarf ekkert að íhuga mál eða velta þeim fyrir sér á ESB-þinginu. Það forsendur að þingmenn þurfa að sýna fram á einhverja þekkingu eða standa fyrir málstað kjósenda sinna á ekki við á ESB-þinginu. En fremur segir hann Nú fer ég valla í hlutina en ég verð að segja það að vera ESB-þingmaður mjög ábótasamt og auðvelt verkefni. Það sem ætlast til af honum, þá sér í lagi þeim sem tilheyra þingflokki, að á allsherjafundi velja hann samkvæmt svokölluðum atkvæðalista sem hann fær fyrir atkvæðagreiðsluna. Þingmaðurinn þarf því ekkert á eigin greind að halda, heldur verður hann bara ýta á hnapp samkvæmt þessum fyrirfram ákveðna atkvæðalista. Eftir að atkvæðagreiðslan hefur átt sér stað, fer listin á sérstaka skrifstofum sem fer yfir hvort að þingmaðurinn hafi ekki örugglega valið nákvæmlega samkvæmt atkvæðalistanum. Ef hann hefur ekki gert það, ber honum að greiða sekt. Það eru þingflokks formennir sem ákveða hvað tekið fyrir. Þingmennir sjálfir spyrja ekki eftir neinu, hugsa ekki sjálfstætt, eru þáttukalausir og elska peningana sína. Haft orðrétt eftir Kovács. Spurningin síðan hvort sjálfstæð hugsun eða vilji kjósenda sé eitthvað sem skiptur okkur máli. Við þökkum ykkur innlitið, verum órætt að leita sannleikans, hvað sem hann að finna, og láta þessa útsendingu berast sem víðast.